Imana suba Bwana sifiwe. Amen. Ni uhakika wa ijwi ry'Imana ko riravuga ngo tubohore ikibazo cy'umwana wawe. Robert de la Dila silafo. Azuma ni kana. Listen guys. Watana wala boelas. Shane mela deba. Sibango tangazo ibyo kurira hanze birakuze nabonye abantu gutya bari barahaga ariko turasenze gutya kazamo no ko baragenda bagwa hasi bagenda bagwa hasi haleluya melote maun Bwana sifiwe cyane. Haleluya haleluya. Imana yamwe ngo turandika urwandiko rwo kuvuguruza tuvuguruze abanebwe n'abanyandege nkeya bo mu miryango simvuza bari bo ni imiryango gusa bari baravuze ngo ndibizokunda byo kuja hanze kandi wowe neza ko ndibona gucyaneza uko mbambona mwiyereka biko mbali binafika mbali bigeze kure biko mbali ariko tugiye gukura hako ka
bwira mugenzi wawe ngo Imana igiye gukora imirimo Imana igiye gukora imirimo n'ibitangaza. Bwana asifiwe. Ndio. Amen. Uwibuye naza. Urya wibuye. Nyine urya wibuye ari he? Nahise mzumva ko urya kuba. Nabyumvisha no muto. Ngwino hano. Loberi dela. Ilasila. Alors c'est. Koshe. Elonga yala. Mahonga ite. Bwana asifiwe. Wanga. Nahise mzumvira hano mu bitugu neza. Numva ko bimvuye. Duhese mansuwe. Dore. Wewe. Tao. Wewe mu mbaraga nke ufite. Mana yambwiye ngo utere za haleluya 3. Hari ibintu nabonye bisunika mu rugo bigahita bisenyuka mu izina rya Yesu. Nawe Bwana sifiwe. Ntabwo ari akagambane ko kubura abana gusa. Bagize n'akagambane ko gushaka ukuntu bagihunguranya. Ariko Imana yavuze ngo uzohora ubisimbuka, uhora ubisimbuka. La sila. Amen. Malo. Haleluya. Bwana sifiwe. Tukuzwe Yesu. None rero tugiye gusubira kwitsa abantu babiri babayumbi barafata kuri uyu mama ufite umwana ufite ikibazo baramufataho gusa n'aba bicaye turi abakozi b'Imana benshi nimba hari abandi bari babahamagaye nabo babafateho nimba ndabo bahamagaye babe babarekeye aho ngaho ariko target Bwana sifiwe Atukuzwe. nayo kubohoza uriya mwana uriya mubyeyi kandi nakagambane bakoze dore yerekeye yo gutya bamamufuhera ibintu nuko bamamuzitura baramuzitura abaragiye rero tugiye gushyiramo inanga kubera amasaha so tugenda dukupa n'undi mukozi w'Imana wumva ikindi ndama muha mikoro sinikubira kandi sukunanirwa kubwiriza ariko ikirere twumvishe nico dukoreramo uku tuba twabwirije n'abaruhanama amateme twari tuyafite twayazanye ariko twayahinduye kubera izo twasanze hano kurangasha curanga amateme yahindutse tuje mu mateme ya Yesu y'Nazareti.
ibiganza Node. Preso. yeganyaza ukuboko Misode. bwana asifiwe bwana asifiwe mu dakika nkeya mureke tube ngabagerageza tugerageze gusakasaka bwana asifiwe muzamu jewe abasenga mu tundi duce bihangane turabaheza mikoro jewe kuri akera basakuje tugiye gutangaza haleluya yamayogoka yamage bwana asifiwe zabasigaye gahunda imwe gusa yo gushaka umudamu w'uwo musore amen cyane haleluya hanyuma ndabwira abantu ko bazabikora haleluya duheze macho Tukuzwe. Parte des agis. cyane haleluya ngiye gutangaza sozi iyi gahunda ngiye gutanga rero sozi iyi gahunda y'umumama n'umwana we kugira ngo Imana ikore imirimo n'ibitangaza imuzane abantu bazashima Imana duheze Imana icubahiro haleluya Atukuzwe milele. Papa. Ale pangi. Ashedelende. Moderne keba. omera ngiye gusubiramo Avode. nugutema gutemagura imigozi mu Tema. Eka Soloma. twinjire muri iriya pirizo ko nawe nari muri pirizo hantu gutya mu mwijima mwinshi hakika lose lave trose merida Pendo la kwama santa tezo. dutemagura ducagagura imigozi Hiyo ni Ejo. wakati la Mungu ni kubwa. ejo azosohoka amatangazo azosohoka matangazo mashya Tangazo. matangazo Matangazo. Atukuzwe. Bibarite tambo la fo. Monge la ride. lokela vo Afidelo. Mongo la Il persone parola. Tabarite la forma. asola fe Maso. asigaye zibiri Esimeride. asigaye zibiri kandi yama yizera Imana duheze Imana icubahiro Monge la forma. Criminalité accomplie devenir. L'animation égalité. birari aho Changement ya nyakara. haguruka Ikawa ni dimension ya mbinguni. Atevanikation. Pima ufupi. Otomelandre salabeni guys. Aho. Forme da bene. Luluma tatasole kosa. Ankruminite la beni gaite koskaso. Changement na aude wa yanganda tata. Eloge. Visite. Kipa. Visite. Sorme des agis. Visite. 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 Notation. Encore papa. Ongea nasi Mwenyezi. Changement ya mbinguni. bwana asifiwe Otombeni guys. gitumye mbabaza nuko biza njyewe impano yanje nza mpamagara umuntu Mungu we. kandi ngahamagara umuntu Mugabo bw'abakristo. izi ibyo ngiye kumubwira icyo Imana yavuze ariko kubera ko bizanye reka tubasengere hanyuma bagende nyuma yaho dushyira nk'umukunga dutegereze iminota mikeya nsigaranye nk'itanga ndaheza na pasiriza abandi sinokwiharira igitaramo jenye kubera ibitaramo twarabitaramo duheze Imana icubahiro tugiye gutera hariya ducagagura imigozi y'ibibazo byanyu mufite Imana ibibazo Bwana byanyu wa mipango. muva mu bandi mukazana Panga mose moja kw'Imana moja. ibyumve murumvise duheze Imana icubahiro Wa mipango yo.
Tanua mambo ya kale. Baba wa milele. Malosila maunganishe de tafo. Mani ibyifuzo byawe Realisation de triple mass. bisubize ubagirire neza. Imbaraga zawe ma data ubagirire neza. Igisani kiri cyose itsindwe mu izina rya Yesu. Asandi ma kuko uri Imana yo kwizerwa. Ni mu izina rya data tukiri mu ijuru. Amen. Turanga kandi kagufiye. Kora ibindi bintu gabi biri gusa. Manuka. Hagarara hano. Wino nawe w'icyatsi kibisi. Bwana sifiwe. Tuguhudumiye. Imana ikugire neza usanga umugabo. Muzamure. Wino nawe. Muire mu kibazo. Tugire guke twese bashuba. Muzamure ibiganza. Malonga yaka. Hello. Sanki maso. Bwana sifiwe. Amen. Kumbe zindula. Duhuye nawe inshuro ari munsi ya stand franga stand. Nta hantu tataramye. Hari cyo nakubwiye. Suguhudumiya gusa ukagenda. Imana yambwiye ngo wavuze ivuga butumwa. Bwana sifiwe. Ivuga butumwa y'undi mutindo udasa n'uw'abamambura. Kandi uriya mutindo wabwirijemo ivuga butumwa risa n'ijy'abamambure nimwe hacomekeye umugisha wabo wose. Kandi Imana yambwiye ngo uzamugira umugabo nyamugabo. Kabisobanura. Hari umugabo w'umugore we. Hakaba n'umugabo w'igihugu. Hakaba n'umugabo w'igihugu. Hakaba n'umugabo w'abagabo n'umugabo witwa Yesu. Imana izakugira umugabo nyamugabo, uzakora ibintu by'Imana neza. Bwana asifiwe. Icya gatatu. Bwana asifiwe. Imana yambwiye ngo ibitutsi bagututse. Benshi bazagupfukamira. Iryo gusoza wigeze guhora kagambane k'abantu bashaka kugukubita no kukurwanya. Imana irahagukura. Rero igisigaye Imana yambwiye ngo kubitugu byawe hari inyenyeri zibiri. Uzoza utangira kwikorakoranya gutugiye kuja ahantu mwivuga butumwa. Inyenyeri zama zitangira kumurika ukiri mu rugo. Zikubwire ngo iri yugiye maloke. Malonga ya langa. Sobe. Yewe. Malokeri de las. Longa ya kanda. Ezola veri de las. Ariko Imana yambwiye ngo wowe ukomeze. Ukomeze hata watasema watachoka. Kandi nomara ubategeke. Niba mara bagororoke.
ayo mapeta nyine nizo nyenyeri. Nuko narangije duheze Imana cyubahiro, tugiye gusirimba dusengera abangaba nindangiza. Bwana sifiwe cyane, haleluya. Turavuguruza imigambi y'abantu bari hanze, bari mu gutanga abantu turavuguruza imigambi y'abantu bari mu gutanga abandi bitambo. Ntabwo mu tumbi tumwe ndavuze ngo turavuguruza imigambi y'abantu bari mu kugenda bakagenda bagatanga abandi bandi bitambo. Ambwiye ngo abayumbi, murumvise abayumbi. Bwana sifiwe. Njewe muhamagaro wanje kurya nzangumura abayumbi ariko bari ku murongo. Nzangumura abayumbi bari ku murongo. Hari abandi badusesemo rwishwa bita abayumbi atari bo. Babandi bakunda imigati myinshi n'ibindi. Abayumbe mufata inyundo gusa, inyundo. Mikerabe. Talasime. Ajina umele. Elasalabe. Maonga. Makule. Makonga ya kanda. Makake. Maloke. Tonga. Trosimeri. Suranga indi dakika ngazinga. Twama dusengera abangaba. Ndange mikoro inzanyitindane nageze muri bene bibi. Ndacuranga wa. Subira wiseda. No malonga. Mana imbaraga n'ubushobozi, Mana y'ubutware we, Mana kama yakanda oda, Mana solave. Turamuhagurukije mu izina rya Yesu. Alongaya loberi delas. Tangula elas. Tangu yakanda. Data. Burima. Mbaraga zawe n'icyubahiro. Data urakoze kukurima. Asante Mana kukurokwize. Mbaraga zawe n'icyubahiro.
ushimwe uhimbazwe data kuko uri Imana yo kwizerwa mu izina rya Yesu amen. Mwicare tugiye gushyiraho agashingura cumu hanyuma. Haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Munyakire. tugende nta matangazo ngiye gutanga jewe nta kibazo ngira cya microphone. Komeza Haleluya. nari ngiye kugira bigamba ngo twongera amasaha kubera yuko ari pasiteri hano. Jewe sinkunda kagamba. Haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Tujya gusubiramo kandi batwemereye usa n'uramubona. Yego da. Amen. Kandi wanza witonde. Udumye neza buke cyane. Tugi. Uyo. Tala.
Kira-kira kamu kisah.